Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. La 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 Shabbat Shalom to everybody, those who are here in person, taking a pause from Shiva for the family of Mark Naim. And also, as you see behind me, we actually have a nice full house of staff here with Rabbi Roth and Avi Siegel joining us for Shabbat. And while officially Tu B'Shvat itself, the date was on Monday, we're going to be marking it a little bit tonight as well as tomorrow. And so if you have some fruit at home or if you come tomorrow, we will hand you some fruit to enjoy. But really, as you'll see when I talk at the end of the service, and then Avi gives a little bit of a presentation, to me, Tu B'Shvat, at least in the Northern Hemisphere, is a winter holiday. It is a chance to really embrace the winter. And so, yes, it is a cold day, but it is January, and it is supposed to be cold in January. So we're going to begin with Mincha on page 1. Invite you to join us. Ashrei Ashrei Beitecha Od Yaluhu Chasela Ashrei Shachalosh Unless they're off already. No, they're still there. Tehillah to the Nayid, every people Rakab Soshim Shalom Pa'ed, Banachnu Nevarachem to the Lam, Hallelujah. Please rise. Yikadav Yikadash Shemir Rabbah, Be'amad, Yirakatim Chutei B'chaychon Mikon, Uvchay Dechobi Yisrael, Bagalos Mankarifim, Ru Ameheng, Yeheshem Marach, Lam Lame Amayaka, Yiparach, Vishrakim Nase, Vida David to the Losh Mikudusha, Brechu, La A, the Makakav Shiratam, I'll begin the Amidah on page 3b. Please join for the Kedusha on page 4. Baruch Ata Adonai, Eloheinu Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol Hagibor Banurak, El Yehon, Gomer Chasadim Tovim Konei HaKoho, V'zocher Chastei Avok, Umevi Go Alif Nevinehem, Laman Shemam B'Yahavak, Melech Hazer Foked Moshiach Magen, Baruch Ata Adonai, Magen Avraham Ufoked Sarakak, Ata Gibor Li'elav Hanai Mechayim Eitim Ata Rav Lehoshikya Mashiva Ruach Marita Geshem Mechakeh Chaim Bechesed Mechayim Eitim Rachamim Rabikim Samech Noflim Rofechlim Matira Surikim Mekayim Atosh Shnei Afar Michamocha Bakavrod Umitom Melach Melach Minot Shuab B'nei Amanot Alachayot Meitim Baruch Ata Adonai Mechayeh HaMeitim Negation Chaba Lam Kishem Magishem Al Tabish Mimaram Duyachav Karza El Zavia Mahak Kadosh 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 and Isvot Mocharetz Kivoto Biamatam Baruch Yameru Baruch Adonai Mikomo Dvekoshach Katuv Lemor Yimloch Hanalelam Lahaksim Dovador Hallelujah Ledovador Nagiko Lecha with a Netzach Nitzachim Shchanak Dihish Bishivachal Hinupinu Shilamvek Kiamakadav Kadosh Atak Baruch Ata Adonai Ha'el HaKadosh.
Ose shalom bimamah uyas shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imiru amen. Continue on page 10. Yikadav Yikadash Merabah. Amen. Be'amad Yivnukute B'chayechon V'yomechon U'b'chaye D'chol Beit Yisrael B'agalos Man Karivim Ru Amen. Yehi Shemarach Nolam Lamei Amaya Yiparach V'yishtabach V'baruch Naseh V'tadar V'talev V'talal Shmein Kudusha Richu Le'ei Lamekokatav V'shiratam Tishvachatav V'nechamatat V'yamavim Ru Amen. Tzikabel T'hom V'tahon Kli Yisrael V'davahom Diushmaim Ru Amen. Yehi Shalom Yishamayah V'chayim Alim V'sravim Ru Amen. Oseh Shalom Ramav V'yeseh Shalom Aleinu V'Kol Yisrael V'imruhu Amen. Aleinu L'shabeach L'Adon HaKol L'atei Kidula Le'otzeh Reishit Shelo Asan Koye Haratzot V'lo Hosamanu K'mishpot HaZakma Shelo Sam Chelkeinu Kachem V'gohor Aleinu Kechol Hamonam V'anachnu Korim Umishachami Kmumodim Lifnei Melech Machei Hamlakim HaKadosh Baruch Yosen V'ne'emar v'haya Adonai L'melech al kol haaretz Bayom haku Hiya Adonai echad U'shemaho echad. Mourner's Kaddish, page 12. Yitzkadal v'yikadash merabach v'yamad divra kirutei v'yamich machutei v'chayechon v'yomechon u'v'chayei dechon Beit Yisrael v'agala u'vizman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mavarach ne'olam lamei amakna yiparach v'yishtabak v'yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalet v'yitalab V'mei dekudusha brichu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tush bechata v'nechamata. Damiran v'yama v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu v'yako Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom v'mamav. Kuya aseh shalom. Aleinu v'yako Yisrael v'imru. Amen. You may be seated. We begin to welcome in Shabbat on page 14 with Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Avarachama Mishoch Avdav Eritonach Yarut Avdav Kemoaya Yishtachaveh Emuhadara Yerachlo
We turn to page 15, Lechu Nerananah. We join together in song as we enter further and further into Shabbat. Lechu neranena l'Adonai, nariha leto yisheru, nekadma fanav b'todah, bizmirot nariha lo, nekadma fanav b'todah, bizmirot nariha lo. Gadol Adonai, Melech Gadol al kol Elohim, Asher biyado mechkirei aretz, b'to'afot harim lo, Asher biyado mechkirei aretz, b'to'afot harim lo. אשר ניסוני אבותיכם בחנוני גם ראו חולים. 40 שנה כות בדור, ואמר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשפטתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. Top of 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, עצרו מיום ליום ישועתו, סמרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא על כל אלוהים, כי כל אלוהים עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה. עוד להדה לפניו, עוז ותפארת במקדשו. אמרו לאדוני משפחות עמים, אמרו לאדוני כבוד ועוז. אמרו לאדוני כבוד שמו, זהו מלכה ובואו לחצרותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, הילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל ואל תימות. ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים בתגל הארץ. ירם הים ומלואו, ידו שטן בכל אשר בו. אז ירננו כל ארציה לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. ילאי ללאי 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 ללאי
17. אדוני מלאכת גל הארץ, ישמחו עם רבים. מלפני אדון כל הארץ, הגיעו שמיים צדקו, יבושו כל מחיר חסד המתהללים. Light is stored for the righteous and joy for the honorable. Bottom of page 17. רשעים יצילם, אור זרוע לצדיק, וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק, וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק, וישרה לב שמחה. וישרה לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. לה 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 Page 18, Shir Adonai Shir Chadash, sing a new song to Adonai. מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל ארצי הארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ יצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם וירמו תלל ויושב בה נהרות ימחמוך יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא נשפוט הארץ ישפוט בצדק ועמים במישרים Adonai malach yirgezu amin Yoshev cheruvim tanu ta'aret. We continue on page 19, Adonai. Moshe v'Haron mechana b'Shmuel b'korei shemo korim el Adonai v'hu ya'anem. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Everybody, please stand, page 20. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, לילה הבו לאדוני כבוד שמו, שחרו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים, כל אדוני
וישבר אדוני את ארזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון, בסריון כמו ברעמים. קול אדוני חוצב לבוטש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדיש, קול אדוני חולל ידו, ויחשוף יערות ובהיכלות כולו מרכבו. אדוני למה הוא ישב, ישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעם הוא ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Everybody, please be seated. This beautiful moment when we greet Shabbat Hamalkah, the Shabbat Queen, who brings energy and love and beauty and joy to our lives. Lecha Dodi, page 21. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabla. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabla. Shavmo v'zachor b'dibur echad ishmi'anu el ha'meyuchad Adonai echad u'shemo echad l'shemo tiper ve'letila. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabla. Likrat Shabbat lechu v'nelchaki מקור הברכה מראש מקרב נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. מקדש מלכים מלוכה קומי צאי מתוך אפיך רב לך שבט ימך בך והוא יחמול עלייך חמלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. התעוררי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מהיד בן ישי בית הלחמי קרבה אל נפשי גאלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי מה תשתוכחי ומה תמי בה יחסו עניי עמי ונפתחה עיר עתילה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. והיו לבשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך
Jesus חתן הכלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוטי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי. Everybody please rise as we face the entrance. שבת נקבלה, בואי בשלום, עצרת בעלה גם בשמחה ובצלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. Just going to take these moments in keeping with long-standing tradition to offer words of welcome and comfort to mourners within our midst, to the family of Mark Naim, many of whom are present in the sanctuary this evening. We want to offer the words on the bottom of page 22, Hamakom Yenachem Etchem Betot Sha'ar Avilei Tzion V'Yerushalayim. May God comfort you with all of those who mourn. Min Hashamayim Tenuchamu, may you be comforted from heaven. Going to invite Shore and Sherry and Serena to come forward. 3 generations to light the Shabbat candles for us and to lead us in the bracha. La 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 la. La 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 la. You can take your mask to blow out the match. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Just keep trying. Well, more la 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 until it lights. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Now the bracha when you're ready. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Amen. Amen, amen. Everybody, please be seated. We enter further into the beauty and the tranquility of Shabbat. Mizmor Shir Leyom HaShabbat, the song for Shabbat, page 23. Mizmor Shir Leyom HaShabbat, Mizmor Shir Leyom HaShabbat, Mizmor Shir, Mizmor Shir, Mizmor Shir Leyom HaShabbat, Mizmor Shir, Mizmor Shir, Mizmor Shir Leyom HaShabbat. Magadu masech Adonai miyodam kumachshavotecha yishbar lo yedach sil lo yadin etzon. Od yenuvum beseva, deshenim verananim, iyo lehagid, ki yashar Adonai suri, velo avlata. Malaki levesh levesh ernai rosi tzadar.
On page 24, we imagine the beautiful ocean, the waves that are crashing in God's presence. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. אדוני לאורך ימים. We invite mourners, those observing Yartzeit Sal, to rise, to join me in reciting the Kaddish, page 24. Yit gadal ve'yit kadash shemeh rabah ve'alma tivra ki'uteh ve'yamlich machuteh ve'chayechon u'yomechon u've'chayeh kol beit Yisrael ba'agala u'bizman kariv ve'ikru. Amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם ועולמי עולם. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה וריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. I invite everybody to stand as we continue with Ma'ariv Arvit on page 28. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Everybody please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Borei yom v'layla golelo b'nei choshech v'choshech mipnei yor. Avir yom v'layla mavdil b'nei. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיר בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. I'd like to invite any of the students who'd like to come forward to sing the Shema in a moment. So feel free to come forward and stand in front of the candles. Ahavat olam Beit Yisrael amcha ahavta Torah u'mitzvot chukim u'mishpatim otanu limadeta Al ken Adonai Eloheinu b'shochvenu u'bekumenu נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. יהם חיינו באורך ימינו ובהם נגד יומם ולילה. מבטך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך
וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. היום שמות תשמות אותי אשר אלוהים מצווה אתכם היום. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ציצית. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת. המלכות הזאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זאת ארץ עמו. La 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 la. Middle of 32. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלך מלכותך רובנך וקיים לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. נאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני כישראל. אמן השכיבנו ותנא אלוהינו שלום. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us. Our gracious and merciful ruler, guard our coming and our going. Spread your shelter of peace over us. Page 33. ושמעתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Amen. Everybody please rise. Page 34. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם
ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתקדש שמי רבה, אמן. ירמה דברה חירותי וימליך מלכותי, לך יכון ויום יכון, ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ועלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי תקודשה בריחו. אלא מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, זמירן ועלמה, ואמרו Amen. Just take the next few minutes for quiet, private prayer. The Amidah begins on page 35 and it ends on page 38.
join together page 47, celebrating the creation of the world, Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וחוצבם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. Everybody may be seated. מגן אבות יבחרו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, נאמר ברכות אל ההודעות, אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמד ושני עונג, זכר למעשה, למעשה בראשית. 48. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו. קדשנו במצוותיך ותחלקנו בתורתך, שמחנו מטובך ושמחנו בישועתך, ותאר ליבנו ותאר ליבנו לעובדך באמת, להנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבה קודשך, וינוחו ישראל מקדשי שמך, לילה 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 ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. יתקדש ויתקדש שמי רבה, ברמת דברי חירותי והמליך מלכותי, בחיי חון ובמכון ובחיי רחוב בית ישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מי רבה מברך לעלם ועלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתפאר מתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה בריחו אלוה מנחה בחטא ושירתו תשפחתה ורחמתה דמירן בעמה ואמרו אמן. תתקבל צלותיו ותודתו ישראל קודם עוון וישמעיה ואמרו אמן.
יש שלום רב מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. We have a tradition at Temple Israel. If you've not yet had your bar or bar mitzvah, you get a cup of grape juice. But you have to come up for the kiddush if you want to do that. So, ideally. But we invite everybody to rise on page 49 So come up, for come on up. kiddush. La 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 la. La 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים הבנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Chaim, you guys can take a little sip if you want. Okay? L'chaim und alle seien gesund, to life and good health. We continue with Aleinu, page 51. עלינו לשמח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כאויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Mourner's Kaddish, page 52. Yitzkadal, Yitkadash, Shemei Rabbah, V'yama, Divra, Kirute, V'yamich Machute, V'chayechon, V'yamechon, U'v'chayei Techol Beit Yisrael, B'agala, U'vizman, Kari, V'imru, Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach, Le'alam, Ambe, Amayam, Yiparach, V'yishtabach, V'yipa'ar, V'yishamam, V'yitnaseh, Yitzhadar, Yitzhalev, Yitzhalach, Shemei B'Yudusha, Rechu, Le'ela, Kol Birchata V'Shirata, Tushbechata V'Nechamata, Damiran V'Yama V'Imru, Amen. Yehei Shlam Araba Min Shemai, V'Chaim Aleinu V'Al Kol Yisrael V'Imru, Amen. Oseh Shalom V'Mama, Hu Ya'aseh Shalom, Aleinu V'Al Kol Yisrael V'Imru, Amen. You may be seated. Yeshukach Hazaka Baruch to Chazan Shamash and to Avi Siegel for adding a little bit of harmony. Just a really quick note about Tu B'Shvat, or this really month of Shvat. I had the fortune with my family to go up to the Catskills to do a little skiing last week.
And we arrived Saturday night. It was -2 degrees Fahrenheit, but there was no actual snow on the ground unless you went to the ski area. But we all knew there was a storm potentially on its way. Apparently in the New York City area, it didn't get much, but actually just being a little bit farther north, just 2 hours north and in the elevation, we got 12 inches of snow Sunday night. And it really made it worth it to shovel. I had to shovel the car up before I could go out skiing on Monday, but Monday was the most beautiful skiing that I've ever seen. And everyone who lived there was just like, really, finally some snow, because if you recall, December was quite warm. I was on the golf course 3 days before New Year's Eve. That's how warm it was. And so just think about for ourselves with Tu B'Shvat, we celebrate winter, how we calibrate ourselves to the seasons. Yes, if you're fortunate enough to live in Florida or someplace else, then the cold weather is something that you don't have to deal with as much. But if you're in a four-season place, then we calibrate our bodies and our minds and our clocks to the winter season. And as climate change comes in, we have to recalibrate ourselves. We actually do find ourselves dysregulated sometimes, out of sync with the weather. So instead of batting ourselves, what do we have to do about climate change? Just ask ourselves in this month of Shvat, what can we do, A, to acclimate ourselves to the climate, but is there anything that we can do to restore the climate as it was so that we can be back in sync with the environment, us as humans, as living beings, as well, obviously, as the flora and the fauna that is around there. And speaking about flora, I'm going to invite Avi Siegel, who's going to share a little bit of what some of the seventh graders have done to learn about how Judaism looks at trees and the rest of the plant world. Thanks, Rabbi. So I asked actually that exact same question to my seventh graders. I said, what are we doing for the world? What are we doing to the world? And how should we consider it? And in the spirit of seven species, of 7 days of creation, of kind of completeness, they came up with their own list of 7, right? Climate changers, they call them. What they believe are small ways that we can all build a better world in partnership. The first one, they said, stop wasting food. Right? We looked at the amount of food that gets tossed out, that people don't use, that companies don't use, that just gets thrown into, surprisingly, sometimes the ocean. Right? Apparently off the coast of the Pacific Ocean is an island of trash. Fun fact, I didn't know that. So they said, what do we do? How much do we buy and how much do we throw out? So they wanted us to think about that one. Second one, I pushed back a little bit on them, but they said, stop eating meat. And I said, can't do that. Come on, right? And they said, well, don't cut it out, but think about it. Right? Think about how much goes into meat production from the crops that are grown to feed the animals, from the animals themselves, to how much is used to get that to our doorstep. What it would look like if we just cut back a little bit, right? Rav Kook once said, maybe we should just have chicken and on Shabbat, right? The rest of the day could be holy. Third, they said drive and fly less, right? We live in this world of extended communities, right? Going down to Florida whenever we want, however we can. And they said, what would it look like if we enjoyed our own backyards for a little bit more instead of reaching as far as we could to be a global community? They came up with electricity, right? Looking at all the different fuels that we can use. They said, we need to use electricity, right? Powered by wind, powered by solar, powered by water. We have these abilities to make the world a better place today that are cost effective. So they thought we should electrify the world. Build up instead of out, an interesting concept that they learned about, where instead of trying to move our communities as widespread in terms of land that we take up, why don't we move up towards the skies, right? Not to compete with the communities of Bavel and try to reach heaven necessarily, but I think the idea is if we put more people together, right, going up, then we won't have to use as much resources going out. 6 was build resilience, right? This idea that life is changing. Wildfires are raging, right? What are we doing to adapt ourselves, right? To recognize the strength of the weather and the climate, and how can we be able to move with it and not just be pushed back by it. And finally, policy change, right? They recognize that individuals alone can't make a world difference, but we need to have a voice in this world. And the elected leaders we choose to do that should hear from us, that this is something we care about. So in Tu B'Shvat, in the light of 7, and today being the coming into the day of rest, I present my 7th grade class sharing a little bit of knowledge on how they want to make this world a better place. So thank you. Thank you so much, Avi.
And with that, we're going to conclude with Adon Olam on page 54, which talks about God as the master of the universe. And just as we're preparing, I just want to show these cups are not full of juice. These cups are here full of dirt. Our souls are ready to Soil, be not dirt. dirt. Oh, soil. Soil is the proper term. Right, that's great. So we're ready to plant. And here we go. Adon Olam Hashem Malach B'terem Ko Yitzir Nivra Nasa b'chepso kol hazai melech shemo nivra אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה אדון עולם השם מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא והוא אלי וחי גואלי וצוחב לי בצרה והוא ניסי ומנולי מנת כוסי ביום אקרא בידו אפקיד רוחי בעת תשען והעירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולא אירא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא. Tomorrow morning, 9:15. Tomorrow afternoon, 4:50, 450. Shabbat Shalom to everybody. Trees are blowing in the wind, they're blowing. Trees are blowing in the wind. Whoosh! Trees are blowing in the wind, they're blowing. Trees are blowing in the wind. Whoosh! Yeah, John, baby. Shabbat shalom. Shabbat shalom. John was gonna. Oh, Shelly. Oh, The accident. Shelly.